Numbrid lääkuvad. Üle 3000 rünnaku Iraanis, 43 sõjalaeva hävitatud. Iraani droonirünnakud vähenesid 83% pärast stardikohtade rivist väljalöömist kogu riigis. Kuid suurim uudis on see, et USA on hävitanud Iraani salajased punkrid, mida Iraan pidas turvaliseks, kuid see illusioon on purustatud. Punkrid varisevad kokku. USA kasutas peatamatuid punkripurustajaid, mis hävitasid Iraani maa-alused koopad. USA taktika on olnud lihtne ja tõhus. Punkraid hävitamisel kaotab Iraan vastupanuvõime. Kasutades oma pommitajate lennuparki, mille peaosatäitjaks oli B-2 Spirit vargpommitaja, on USA hävitanud Iraani raketilinnad, takistades neil oma võimsaima relva kasutamist vastulöögiks. Iraani aastaid ehitatud maa-alused laod ja stardipaigad osutusid lõpuks suureks nõrkuseks, nagu näed edasi vaadates. Kuid enne kui me selleni jõuame, näitavad keskväe juhatuse juhi, admiral Brad Cooperi kommentaarid, kui laastavad on olnud USA rünnakud Iraani salajaste punkrite vastu. Viimase tunni jooksul viskasid 2 USA pommitajat 2000 naelaseid läbistuspomme sügavale maetud ballistiliste rakettide stardiseadmetele, teatas Cooper 5. märtsil. Ta lisas, et USA täidab president Donald Trumpi otseseid korraldusi, et hävitada Iraani kogu raketivõimekus, lisades. President andis meile veel ühe ülesande, hävitada või tasandada Iraani ballistiliste rakettide tööstusbaas. Seega me ei ründa ainult seda, mis neil on, ega hävita nende taastumisvõimet. See on terve sõjalise doktriini süstemaatiline hävitamine. Iraan arvas, et tema tohutud ballistiliste rakettide varud, mida Iisraeli kaitsevägi hindas 1. märtsi seisuga umbes 2500-le, oleksid piisavad. Iraan eksis. See kaotab raketid, stardiplatvormid ja Cooperi sõnul ka tootmisvõimekuse. Ja see kõik on tänu hirmuäratavatele punkrilõhkuja pommidele, mida USA on kasutanud, et tungida sügavale Iraani raketilinnadesse ja hävitada kõik, mis tegi need Iraanile kasulikuks. Vaatame korraks seda pommi lähemalt. Cooper mainib pommi kohta vaid selle kaalu ja et seda kasutatakse Iraani raketipaikadesse tungimiseks ja nende rivist väljalöömiseks. Nende 2 infokillu põhjal võime järeldada, et kõnealused pommid on tõenäoliselt Blue 109 tüüpi, mida võidi lasta Iraani salajaste punkrite pihta. Kui need on ühendatud GBU-31 JDAM-i GPS-iga juhitavate pommikomplektidega, muutuvad tavalised pommid täppisrelvadeks. See konkreetne konfiguratsioon võimaldab Ameerika pommitajatel rünnata Iraani baase kuni 15 miili kauguselt, võimaldades pommitajatel, millel puudub vargtehnoloogia, oma laengud välja lasta ja põgeneda enne, kui Iraani õhutõrje purustatud jäänused jõuavad reageerida. Mis puudutab BLU 109 pommi ennast, siis see kaalub umbes 2000 naela, nagu Cooper ütleb, ja see on valmistatud terassulamist kestaga, mis on spetsiaalselt loodud selleks, et pomm suudaks läbistada ja hävitada tugevdatud sihtmärke. Kui pomm plahvatab, vabastab ta lõhkeaine killu pealaengu, mis hävitab kõik oma teel ja tekitab kraatri. See võimaldab teha järelrünnakuid, kasutada BLU 109 pomme või muid lõhkekehi, kui pomm tungis piisavalt sügavale. See võib muuta juba niigi laastava plahvatuse maa-aluse raketibaasi täielikuks hävinguks. Me oleme näinud, mida need pommid teevad. 2025 aasta 7. veebruaril teatas Warzone Blue 109 lõhkepeaga varustatud GBU-31 kasutamisest, mis tappis Hezbollah tollase juhi Hassan Nasrallahi koos mitme tema ametnikuga. Iisrael tuvastas maa-aluse punkri, mida Hezbollah juhid kasutasid võitluse koordineerimiseks Iisraeli vastu ja viis läbi rünnaku. Nasrallahi elimineerimiseks piisas vaid ühest BLU 109 pommist, mis tungis tabamusel hetkega läbi. Osint Defender X kontol jagatud videos on näha, et pomm tungis enne plahvatust nii tõhusalt läbi, et lähedal viibinud tsiviilisikud jäid ellu. USA väed kasutasid seda Iraani salajaste punkrite vastu nii palju, et punkritel polnud mingit lootust terveks jääda. Kuidas on USA suutnud seda ikka ja jälle teha? Iraani poolt loodud raketilinnades on sisse ehitatud hullumeelne ja saatuslik viga, mis võimaldab sellises ulatuses rünnakuid, nagu USA on neid korraldanud. Jää meiega, et teada saada, milles probleem seisneb. Enne seda uurime raketilinna mõistet, mis on Iraanile omane ja kujunes riigi strateegia keskseks osaks. Vaenlase külastamine raketirünnakutega Iraani režiimi ohu korral. Iraani režiim armastas oma raketilinnu. Ta oli nii enesekindel, et tegi isegi videotuuri rajatisest, olles kindel, et keegi ei ohusta neid. Demokraatia Kaitsefond teatas sellest juba 2025 aasta märtsis, veidi vähem või aasta enne seda, kui USA näitas Iraanile, miks on halb mõte olla oma salajaste maa-aluste rajatiste suhtes ülbe.
Iraan avaldas 4. video, kus näidati, kuidas riik hoiab keskmise tegevusraadiusega ballistilisi rakette nagu Hajj-Qasem ja Qadr-H, mille ulatus on umbes 1000 miili. Näidati ka maasihtmärkidele mõeldud tiibrakette ning Iraani poolt maa alla rajatud ulatusliku tunnelite võrgustikku, mis võimaldab nende tohutute raketivarude transporti ja ladustamist. See oli Iraani jõudemonstratsioon, mis on talle otseses mõttes näkku plahvatanud. Iraan ei tajunud, et oma salajasi maa-aluseid rajatisi maailmale näidates paljastas ta tegelikult oma sõjalise doktriini suurima nõrkuse. Wall Street Journal kirjutas 5. märtsi analüüsis selle kohta, mis Iraani jaoks valesti läks, et Iraan kulutas aastakümneid punkrite ehitamiseks. Iraani sõda USA ja Iisraeliga oli kestnud umbes nädala, kui selgus, et need pole olnud võiduvõti, mida Iraani režiim lootis. Praegune olukord näitab, et Iisraeli ja USA luure on kergesti tuvastanud niinimetatud salajaste punkrite asukohad. Lõppude lõpuks on raske varjata teede ehitamist, mis viivad üllatavad hõreda asustusega kohta. Satelliidipildid näitavad rakettide ja personali liikumist punkritesse ja sealt välja. Need olid küll omaette vead, kuid mitte see saatuslik, mille peagi paljastame, sest need võimaldasid Iraani vaenlastel jälgida ja oodata. Haavatavused tuvastati ja hiljem rünnati nii võimsalt, et Iraani uhkuseks olnud raketilinnad on sõjas peaaegu ebaolulised. USA ja Iisraeli sõjalennukid ja relvastatud droonid tiirutavad kümnete koobasbaaside kohal, rünnates raketiseadeldisi, kui need välja ilmuvad. Samal ajal on raskepommitajate lained visanud lõhkeaineid nendele paikadele, näiliselt mattes Iraani relvad mõnes kohas maa alla. Wall Street Journal annab teada olukorrast, mida me praegu näeme. Iraani õhutõrje näib olevat olematu. Punkridest on saanud surmalõksud. Sisse- ja väljapääsud on USA punkripommide poolt tükkideks lastud. 2000 naelased Blue 109 pommid pole piisavalt võimsad sügavale raketilinnadesse tungimiseks, kuid suudavad kokku varistada tunnelid, mis viivad maa-alustesse punkritesse. Piisavalt tugevad, et hävitada raketitardipaigad, mis peavad olema maapinna lähedal, et Iraan saaks ballistilisi rakette tulistada. Iraan ei arvestanud, et maa-alune punker on kasulik vaid seni, kuni sellel on salajased sisse- ja väljapääsud. Need teed pole salajased. USA on kasutanud punkripomme nende sulgemiseks, jättes Iraani sõjaväelased ja raketid lõksu Iraani mängumuutjateks mõeldud linnadesse. Satelliidipildid, mida levitab peavoolumeedia, näitavad USA tekitatud kahju ulatust. 3. märtsil avaldas New York Times artikli koos enne ja pärast fotodega Iraani punkritest ja raketipaigust. Isfahani lähedal asuv paik oli 3. märtsiks maatasa tehtud. Gangavaris oli 2. märtsiks maa-aluse rajatise sissepääs täielikult varisenud. Kermanshahis hävitati 2. märtsiks kõik maapealsed hooned ja samal päeval tehtud fotol oli näha kraatrit raketilinna tunnelite sissepääsude juures. Ole vaja geeniust mõistmaks, mis juhtus. Läbistaja tungis maasse ja tunnel varises kokku. See lugu on Iraanis korduvalt juhtunud. See juhtus selle saatusliku vea tõttu, mida mainisime. See viga muutis Iraani peaplaani nõrkuseks, mis tagantjärele tundub etteaimatav ja peaaegu naeruväärne. Kui soovid rohkem sellist analüüsi, telli The Military Show kanal. Teeme neid igal nädalal. Nüüd see saatuslik viga. See viga võimaldas USA-l vabalt kasutada punkripomme Iraani sõjastrateegia halvamiseks. Mis see siis on? Lühidalt öeldes on raketilinnad, mis Iraani arvates olid muljetavaldavad, võtnud Iraani raketistrateegialt kogu liikuvuse. Sam Lair, peadusassistent James Martini tuumarelva leviku tõkestamise keskuses, selgitab seda Wall Street Journalile. Lair ütleb, et mis oli kunagi liikuv ja raske leida, on nüüd paikne ja lihtsam tabada. Ja see tähendab, et Iraani raketilinnad, kus igas võib olla sadu ballistilisi rakette koos vajalike stardiseadmetega, on muutunud USA jaoks lihtsateks sihtmärkideks. Kui maa-aluste punkrite asukohad on avalikustatud ja USA ning Iisrael teadsid neid enne ühisoperatsiooni, on Iraanil valikud otsas. Kas ta saab peale tegevusetult istumise ja USA löökide talumise veel midagi teha? Üksteise järel saadetakse punkri purustajaid, sest USA teab, et Iraanil pole enam pääsu. Iraan ei saa raketilaskeseadmeid linnadest välja viia, kui USA ja tema lennukid on jahil. Isegi need sisse- ja väljapääsud, mis pole sisse varisenud, pole ohutud. Niipea kui rakett lahkub, järgneb sellele peagi pomm. Satelliidid jälgivad ja pildistavad pidevalt, nii et Iraani ainus võimalus on jätta oma inimesed ja raketid lõksurajatistesse, mida ta pidas sõjavõidu võtmeteks.
Iraan kavatses raketilinnadest massiivseid rünnakuid korraldada. Nüüd on Iraani võimalused tugevalt piiratud selle suhtes, mida ta saab teha USA ja Iisraeli pidevate pommirünnakute vastu. See saatuslik viga võimaldas USA-l kasutada lainetel põhinevat rünnakustrateegiat, nagu selgitas endine USA maaväe raketispetsialist Colin David. Need rünnakud toimuvad lainetena, hävitades korraga 2 või 3 sihtmärki. David ütleb, et pärast mitut lainet muutuvad baasid ebaefektiivseks, kuna maapealsed rajatised ja stardiseadmed hävitatakse. Iraani salajased punkrid ei saa liikuda. Need pole nii salajased, kui Iraan arvas. USA ründab korduvalt. Iga rünnakuga hävib rohkem tunneleid, hooneid ja raketistardiplätse. Iraani olukord halveneb veelgi. Vähem kui 2 nädalat pärast sõja algust on USA-l nüüd aega, sest USA ei hävita süsteemselt mitte ainult Iraani salajasi raketipunkreid. Ta on likvideerinud ka kogu Iraani õhutõrjevõrgustiku, mis võimaldab tema pommitajatel ja hävitajatel praktiliselt takistamatult Iraani õhuruumis lennata. Meedia sõnul kinnitab Iisraeli kaitseväe staabiülem kindralleitnant Ayel Zamir, et umbes 80% Iraani õhutõrjesüsteemidest on rivist väljas, võimaldades USA-l ja Iisraelil riiki sügavamale tungida. Iraani pealinn Teheraan on nüüd haavatav kõigi rünnakute suhtes, mida liitlased soovivad läbi viia. Sama võib öelda ka raketilinnade kohta, mis on juba tugevalt pihta saanud. See tähendab, et tulemas on veel rohkem laineid, palju rohkem, kui me seni oleme näinud. Kõik Iraani punkrid, mis on seni vastu pidanud, nende aeg hakkab otsa saama. USA võib rünnata igal hetkel ja Iraan saab vaid loota, et tema isoleeritud õhutõrjeraketid tabavad juhuslikult. Wall Street Journal kirjutab, et Iraani õhutõrje kaotus tekitab uusi probleeme tema salajastele punkritele. Nüüd saavad Ameerika aeglased luurelennukid lennata üle suure osa Iraanist, kartmata rakette. Luuretegevus annab Ameerikale rohkem infot Iraani raketibaaside tulevaste rünnakute jaoks. Niinimetatud turvalised punkrid on purustatud, täielikult hävitatud laine järel laastavate 2000 naelaste läbistavate pommidega, mida USA saab nüüd igal ajal ja igal pool alla lasta. Ja isegi sõja selles varajases faasis on juba selge, kui suur mõju on sellel kõigel Iraani plaanidele sihtmärke rakettidega üle ujutada. Võtame näiteks Iraani raketiheitjad. Kui raketiheitjad varjuvad raketilinnadesse, muutuvad nad kasutuks. Need kas hävitatakse või jäävad lõksu Iraani koobastesse. Esimese 24 tunni jooksul pärast USA ja Iisraeli ühisrünnakute algust oli umbes pool Iraani raketiheitjatest rivist väljas, teatab New York Times. See kõik oli osa plaanist. Enne kui Iraan jõudis üldse aru saada, mis toimub, võttis USA ära poole sellest, mida Iraani režiim lootis kasutada oma küllastustaktikas. 8. märtsiks oli umbes 70% Iraani raketiheitjatest rivist väljas, mis vähendas nende võimet tulistada raketisalvesid Ameerika baaside või Iisraeli pihta. Iraani raketistardid on nüüd piiratumad. Ja nagu te kohe teada saate, kaasneb iga Iraani raketikatsega nüüd suur risk. Jeruusalemma Posti 10. märtsi artikkel kirjeldab Iraani raketistrateegia kokkuvarisemist. Iraan tegi 28. veebruaril 480 raketistardi, mis oli meeleheitlik katse tulistada kõik olemasolev, kuna Ameerika punkripurustajad takistasid massilist raketirünnakut. 9. märtsiks oli Iraani raketistartide arv langenud 92% võrreldes 28. veebruariga, jõudes vaid 40 päevas. See pole Iraani vabatahtlik otsus. Sarnane langus droonide väljalaskmises 720-60 päevas tuleneb stardivõrgu hävitamisest, mis oli Iraani strateegia selgroog. Sama väljaanne märgib, et 2025 aasta suvise 12-päevase Iraani ja Iisraeli sõja ajal vähenesid Iraani raketistardid 100 päevas umbes 5-9 päeva jooksul. Võib-olla tähendab see, et Iraani raketivarud ei ole nii suured, nagu riik tahtis maailmale näidata. See pole oluline, kui nii paljud Iraani raketiheitjad on rivist väljas. Mainisime hiljuti Iraani raketistartidega kaasnevat riski. Mida me selle all mõtleme, on see, et USA ja nende punkrilõhkujad pole kuhugi kadunud. Samuti pole kadunud luurelennukid, mis pidevalt otsivad märke raketistartidest. Raketistardi järel ründab USA. Donald Trumpi sõnul suudab USA 4 minutiga pärast raketistardi tuvastamist saata punkripurustajaga pommitaja, et stardipaik igaveseks hävitada. See ei jäta Iraanile palju aega raketiseadmete peitmiseks. Ja isegi kui 4 minutist piisab, hävitab USA rünnak avause, mida Iraani raketistardiks kasutati, võttes režiimilt veel ühe piiratud variandi.
Iraanil ei ole võimalust kasutada raketistartideks maa-aluseid šahtisid, nagu näitab ka see, et enamik nende raketistarte toimub mobiilsete raketilaskeseadmete kaudu, mis tuleb avatud alale tuua. Iraan arendas seda võimekust. Wall Street Journal teatab, et riigis on algelised šahtid laiali. Need niinimetatud šahtid on tegelikult vaid augud, mille Iraan on kaevanud mägede külgedesse Pärsia lahe suunas. Need hävitatakse hõlpsasti punkripurustajatega ja isegi kui ei hävitataks, piirab ehitusviis nende kasutust. Nüüd saab Iraan vaid loota, et jääb ellu. Iga päev tuleb teateid uutest USA ja Iisraeli rünnakutest. USA pommirünnakutes hävib üha rohkem raketiheitjaid. Iraan pidas nutikaks tohutute maa-aluste raketilinnade rajamist. See lõi suured liikumatud sihtmärgid, mida tabatakse korduvalt, kuni Iraan kaotab ainsa relva, mis talle sõjas mõju andis. USA tegevus Iraani suunas on peatamatu. Iraani võimu illusioon on kadunud. Iraani režiimi kokkuvarisemine koos raketiohuga on halb uudis mehele, kes soovis luua uue võimuploki ja seda juhtida. Vladimir Putin saab ainult pealt vaadata, kuidas Iraani režiimi kokkuvarisemine hävitab tema Lähis-Ida plaanid. Ameerika B2 pommitajate saabumine Iraani operatsiooni Eepiline raev alguses tähendas režiimile peaaegu surmaotsust. Bunkrid, baasid ja stardiplatvormid hävitati kohe. USA on nüüd edasi liikunud. Veel suurem B2 rünnak tabas Iraani, mille käigus Ameerika vargpommitaja hävitas osa Iraani suurimatest sihtmärkidest. See on Iraani jaoks ootamatu häving, rohkem on ees. Ameerika B2 Spirit vargpommitajad jätkavad rünnakut Iraani vastu, hävitades sügaval riigis kümneid maa-aluseid ja mägedesse ehitatud ballistiliste rakettide baase. Baase pommitatakse 2000 naelaste läbistavate pommidega, mis hävitavad kaitse ja võimaldavad järgnevate rünnakutega halvata Iraani ballistiliste rakettide väljalaskmise. See hävitab Iraani võime USA-le vastu hakata. Riigi planeeritud küllastustaktika, millesse me hiljem selles videos süveneme, on purustatud juba enne algust. See on võimalik tänu B2-dele ja rünnakutele Iraani raketilinnade vastu. Need suured linnad on Iraani strateegia keskmes. El Pais teatas 2. märtsil, et 2022. aasta seisuga on Iraanil suur ballistiliste rakettide varu, 3000 tugeva löögijõuga relva, mille täpsus on siiski kahtluse all. USA jaoks on nende ballistiliste rakettide mängust väljalilitamine võtmetähtsusega nende strateegias Iraanis. Selleks peab USA tabama raketilinnu. Maa alla kuni 500 meetri või enam kui 1640 jala sügavusele rajatud tohututes võrgustikes hoiab Iraan oma ballistilisi rakette ja stardiseadmeid, et neid vajadusel vaenlaste vastu kasutada. Iraan on tõestanud raketilinnade toimimist, rünnates USA baase Lähis-Idas pärast operatsiooni Eepiline raev. Siiski on nende rünnakute ulatus märgatavalt vähenenud, kuna USA ja selle B2 pommitajad on võtnud kasutusele taktika hävitada raketilinnadesse ehitatud avad, mis võimaldavad Iraanil kiiresti stardiseadmeid välja tuua, tulistada ja seejärel peita. See strateegia ei tööta Iraani jaoks kuigi hästi. USA ja Iisrael suudavad iga raketistardi korral reageerida minutitega, nagu sa hiljem teada saad. USA jaoks tähendavad raketilinnad kombinatsiooni Iraani suurimast ohust ja ühest riigi suurimast nõrkusest. Wall Street Journal väidab, et USA tugevad pommirünnakud matavad varjatud raketilinnade raketid ja stardiseadmed maa alla, muutes need kasutuks. Väljaanne lisab, et Iraan arvestas sellega juba enne rünnakut, hajutades osa stardiseadmeid ja rakette üle riigi, kuid see muudab raketilinnade mõtte mõttetuks. Kummalisel kombel võib sama öelda ka B2 pommitajate kohta, mis pommitavad neid linnu olematusse. USA viimaste rünnakutega muutuvad raketilinnad tähtsusetuks. Ameerika viimaste B2 väljalendudega halvati Iraani strateegia enne selle käivitumist. Max Afterburner kajastab uusi B2 rünnakuid. See on B2 õhuvõimu ülekaal. Kaugoperatsioonid, vargsi läbimurded ja täppislöögid, mis on vähendanud Iraani raketirünnakuid umbes 90%. See number pole juhuslik. USA keskväe juhatuse juht, admiral Brad Cooper, ütles 6. märtsil, et Iraani ballistiliste rakettide laskmine on vähenenud 90% võrreldes sõja algusega tänu B2 pommitajatele, mis kannavad 2000 naelaseid pomme.
Need pommitajad on suutnud hävitada Iraani raketisaju strateegia, mis on kogu nende sõjalise doktriini keskmes. On põhjus, miks Iraan ehitas ligi 3000 ballistilist raketti. Nende plaan oli iga vastase vastu lasta lainekaupa rakette ja droone, et vaenlast laastada. Selle asemel on raketi- ja pommitamisstrateegia jõud pööratud Iraani enda vastu. Keskmes on Ameerika B-2D, mis takistasid Iraani vastulööki. Iraani taktikad on küllastustaktikad, selgitab Afterburner lisades. Nad tahavad neid tõrjerakette võimalikult palju üle koormata. USA sõjalaevade baasid Lähis-Idas tulistavad tõrjerakette, et peatada Iraani rakette sihtmärkideni jõudmast. Need on väärtuslikud, ükskõik kuidas sa ka ei vaataks, kuid Ameerika B-2 pommitajate kasutamine on tähendanud, et Iraan ei saa oma küllastustaktikat soovitud viisil rakendada. Kasutatakse vähem kalleid tõrjerakette, sest Iraan peab piirduma piiratud lähenemisega, millest räägime pikemalt hiljem. Alma uurimis- ja hariduskeskuse väitel oli Iraani strateegiline eesmärk enne USA rünnakut ehitada üles 8000 ballistilise raketi suurune arsenal. See looks sihtmärkide küllastumise võime, mis võiks üle koormata Iisraeli kaitsesüsteemid, väidab väljaanne. Lisaks saaks neid kasutada iga teise vaenlase vastu, kes julgeks Iraani teele sattuda. USA B-2 pommitajad on vallandanud läbistavate pommide rahe ja hävitanud kogu doktriini. Ja just nii pommitajad tegutsesidki. 72 tunni jooksul enne 6. märtsi ründas Ameerika pommituslennuvägi 200 sihtmärki Iraanis, seahulgas mitmeid Teherani lähedal. Selles jõus olid lisaks B-2-le ka muud pommitajad. B-2 pommitajad lasid 2000 naelased pommid Iraani kõige paremini varjatud ballistiliste rakettide stardiseadmetele. USA on teinud enamat kui vaid kaugelt kaugmaa laskemoonaga rünnakuid. B-2 vargtehnoloogia on võimaldanud sel lennata sihtmärkidele väga lähedale, mida USA pidi ründama, ning see on olnud võtmetähtsusega Iraani raketivõimekuse massiivses nõrgestamises, mida me praegu näeme. Seda on võimaldanud BLU-109. See 2000 naelane läbistuspomm oli B-2 pommitajate peamine relv teise rünnakulaine ajal. Ja selleks on hea põhjus, sest BLU-109 annab just piisavalt seda, mida USA vajas oma eesmärkide saavutamiseks Iraanis, võimaldades samal ajal hoida veelgi suuremat ohtu reservis, mida saab vajadusel kasutada. Degal tutvustab pommi põhitõdesid, märkides, et selle on valmistanud Lockheed Martin ja et tegemist on suure lõhkevõimsusega pommiga. Kildlõhkepea, millel on karastatud terassulamist kest, mis on loodud spetsiaalselt tugevdatud sihtmärkide, näiteks Iraani raketiheiteid kaitsvate punkrite läbistamiseks. Me ei tea, mitu pommi USA ladudes on, kuid Degal väidab, et 600 on müüdud Araabia Ühendemiraatidele. Kui see on nii, on USA ilmselt kogunud rohkem pomme, võimaldades B-2 pommitajatel lasta ühe rünnakuga 10 pomme. Tõenäoliselt oleksid B-2 pommitajad kasutanud BLU-109B tüüpi läbistava omadusega Mark 84 laadseid lõhkepeasid. Ameerika B-2 pommitajad võisid neid võimsaid pomme kaugemalt kasutada, sest seda lõhkepead on varem kasutatud nii GBU-31, GBU-24 kui ka GBU-27 laserjuhitavate pommidega. USA paigutas selle rünnaku jaoks B-2 pommitajatesse ühe oma mitmekülgseima relva sihtimisvõimekuse poolest. Max Afterburner lisab, et GBU-31 BLU-109 lõhkepead läbistavad mulda, kivi ja raudbetooni. Tavaliselt 1,2–1,8 meetrit betooni või isegi sügavamale, kui ees on ainult pinnas, enne kui viitsütik rakendub. Kui viitajaga sütik käivitub, plahvatab 227 kilogrammi lõhkeainet, mis hävitab B-2 pommitaja tabamuse piirkonnas kõik tugeva lööklainega. Tunnelid varisevad, punkrid kaovad igaveseks ning koos nendega hävitatakse raketid ja raketiheitjad, mille USA tahab eemaldada. Aga oota korraks, sa võid mõelda, et varem ütlesid sa meile, et mõned Iraani raketilinnad võivad olla sõna otseses mõttes tuhandete jalgade sügavusel maa all. Mida suudab teha pomm, mis läbistab sellest vaid murdosa, et takistada Iraanil neid linnu kasutamast? Hea küsimus, vastame varsti. Enne sügavamat arutelu vaatate saadet The Military Show. Kui sa pole tellinud, vajuta nüüd nuppu, et ühtegi videot ei jääks vaatamata. BLU-109 eduvõti on kahes asjas. Konkreetsetes sihtmärkides, mida Ameerika B-2 pommitajad sellega tabavad ja selles, kuidas nad pomme kasutavad. USA ei soovi, et tema pomm tungiks nii sügavale maa alla, et hävitada raketilinn. Nende maa-aluste linnade, mis on tegelikult massiivsed maa-alused tunnelivõrgustikud, jaoks on olulisemad sisse- ja väljapääsud. Raketi ei saa välja lasta tuhandete jalgade sügavuselt maa alt.
Stardai-seade peab olema nähtaval, isegi kui see tähendab Maci ehitatud ust oma laadungi teele saatmiseks. USA B-2 pommitajad ründavad neid sihtmärke, varistades raketilinnade sisse- ja väljapääsud, mitte linnu endid. Iga sissepääsu hävitamine vähendab Iraani raketivägede võimalusi ja muudab nende stardistrateegia riskantsemaks, sest iga raketi väljalaskmine annab USA-le uue sihtmärgi. Edasised sammud selgitab Afterburner. Kui viskad 100 relva kindlale sihtmärgile, saad Blue 109 siit kasutada, et tungida sügavale ja hävitada tugevad sihtmärgid, ütleb ta. See tähendab, et Ameerika B-2D suudavad minna veelgi kaugemale. USA õhujõud ütlevad, et B-2 suudab kanda 40 000 naela suurust lasti. Blue 109 puhul tähendab see 20 pommi, mida saab visata ühele sihtmärgile, võib-olla mitme lennuga. Iga järgmine pommirühm tungib sügavamale, võimaldades USA-l tabada maetud sihtmärke, mida ühe pommiga ei suudeta hävitada. Ja see on ilma arvestamata teisi pomme, mida Ameerika lennukid viskavad pärast läbistajaid. B-2D teevad augu sisse. Teised pommitajad saavad järgneda ja selles augus kõik hävitada. Iraan võiks õnnelik olla, et USA ja nende B-2D kasutavad praegu vaid Blue 109 pomme. See võiks hullemaks minna, sest USA-l on palju võimsamad punkripombid. Ühe punkripombi võib kokku võtta 3 sõnaga. Massiivne lahingumoona läbistaja. Tuntud ka kui MOP, on see punkripurustaja 15 korda suurem kui Blue 109 ja sobib B-2 pommitajasse. Demokraatia Kaitsefondi andmetel suudab MOP tungida kuni 200 jala sügavusele ja plahvatab 5000 naelase lõhkepeaga, kui jõuab sihtmärgini, mis tähendab, et selle tulejõud on 10 korda suurem kui Blue 109. Nagu Blue 109 puhul võib mitu moppi heita ühele sihtmärgile, et saavutada sügavam läbistus. Afterburner märgib, et Iraan on nende võimsate pommidega juba väga hästi tuttav, kuna USA kasutas neid Iraani tuumarajatiste vastu 2025 aasta suvel. USA annab B-2 pommitajatega praegu sisuliselt hoiatuslaske, kõlab küll hullumeelselt. Need hoiatuslasud purustavad Iraani raketistrateegiat. USA suudab lüüa tugevamalt ja tal on varuks mopp-trump. Liigume edasi. Oleme maininud B-2D tegevust viimastel rünnakutel, kuid vähe rääkinud nende saavutustest. USA on iga kord varglennukeid, näiteks B-2 või F-35 kasutades, kujundanud lahinguvälja järgnevateks sammudeks. Teisisõnu, USA kasutab vargpommitajaid nagu B-2 selleks, et minna sisse, hoolimata õhutõrje olukorrast ja hävitada sihtmärke, mida teised pommitajad ja hävitajad ei pruugi suuta tabada. Selline rünnak nõrgestab Iraani sõjalisi võimeid, võimaldades mitte varglennukitel tungida sügavamale Iraani ja korraldada uusi rünnakuid. See võimaldab USA-l kontrollida Iraani tegevust ja kaitsevõimalusi, saavutades õhuülekaalu kihilise lähenemisega. Mitte kusagil pole see selgem kui selles, mida me praegu Iraani raketirindel näeme. Vale on väita, et Iraani raketid on täiesti kahjutuks tehtud, nagu Afterburner ütleb. Nüüd näeme, et Iraan keskendub strateegilisematele löökidele, tegutsedes vähem kui targemalt. See lähenemine tõusis esile 8. märtsil, kui Times of India teatas, et Iraan korraldas raketirünnaku USA mereväebaasi vastu Bahreinis. Wall Street Journal kirjutab, et Iraan on hiljuti proovinud tabada Ameerika raketikaitseradareid ning Afterburner lisab, et Iraan on laiendanud sihtmärke, hõlmates ka naftarafineerimistehaseid ja sarnaseid sihtmärke. Iraan on endiselt oht, kuid B-2 tõttu mitte nii suur, kui sooviks. Pea meeles, et see riik lõi sõjalise doktriini, mis põhineb raketirünnakute külastamisel vaenlaste üleujutamiseks. Kui Ameerika B-2 ja muu õhuvägi poleks sõja algul Iraani raketilaskepaiku hävitanud, toimuks praegu rohkem ja suuremaid Iraani raketirünnakuid. Loomulikult tooks see kaasa veelgi rohkem tabamusi, eriti Iisraelis, mis on Iraani rakettide loomulik sihtmärk. Iraan peab olema strateegilisem ja piirduma üksikute rünnakutega, sest B-2 pommitajad on hävitanud osa raketi laskepaiku ja ülejäänud muutuvad kohe pärast kasutamist sihtmärkideks. Afterburneri sõnul on Iraan läinud kiire tulestrateegiale. Raketiheitja tuuakse kiiresti välja, lastakse rakett ja püütakse see meeleheitlikult varju viia enne vasturünnakut. Ütleme meeleheitlikult, sest USA suudab kohe ja jõuliselt reageerida, kui raketi start radaril ilmub. Trumpi sõnul suudavad USA või Iisrael rünnata Iraani raketiheitjad 4 minuti jooksul pärast selle kasutamist.
see jätab Iraanile vähe aega raketiheite turvalisse kohta viimiseks, mistõttu iga heitja võib neile maksta nii seadme kui ka kasutatud avause. Iraani järele jäänud raketivõimekus hävitatakse järk-järgult. Probleemi süvendab see, et USA ründab nüüd ka Iraani raketitootmist, kuna B2 pommitajad võimaldavad turvalisi rünnakuid Iraani sisemusse. Ükskõik millised plaanid Iraanil olid rohkemate rakettide ehitamiseks, on need jõuga peatatud ja see tähendab, et iga raketi laskmine vähendab nende niigi kahanevat raketivaru. Ameerika Juudi Riikliku Julgeoleku Instituut teatas 5. märtsil, et Iraan on kaotanud 75% raketiheitjatest, lisaks kuni 52% lühimaa ja 73% keskmaa ballistilistest rakettidest. See juhtus enne uudist Ameerika B2 pommitajate lähetamisest 6. märtsil. Nii et see, mida me siin näeme, on terve sõjafilosoofia süstemaatiline hävitamine. Iga sügav löök, mille Ameerika B2 sooritab, sulgeb veelgi rohkem Iraani rakette. Lisaks muudab see teistele USA lennukitele rünnakute läbiviimise turvalisemaks. Iraan muutub rünnakutes strateegilisemaks, kuna on sunnitud ning iga selline rünnak toob kaasa suure Ameerika vastulöögi ohu. Ja vastulöögist rääkides ütleb Afterburner, et USA näljutab Iraani vastulöögimasinat. Iraan tulistab endiselt rakette, kuid saadaks neid palju rohkem, kui tema raketiheitjade baasid poleks B2-de ja nende läbistavate täppispommide tõttu rivist väljas. Olukord halveneb. Iraani raketitootmisele keskendumise kõrval suurendavad USA ja Iisrael ka oma operatsioonide ulatust. Iraani naftarajatised on nüüd sihikule võetud pärast seda, kui suur osa tema sõjalisest võimekusest on neutraliseeritud. 8. märtsil teatas Al Jazeera, et rünnakutes sai Teheranis ja Alboosis tugevalt kahjustada 4 naftahoidlat ja 1 naftatootmise ülekandekeskus ning puhkesid suured tulekahjud. Paistab, et pärast seda, kui USA B2 pommitajatega halvati Iraani raketirünnakute võimekus oma rünnakute teises faasis, liigub USA nüüd 3. faasi, mille käigus võetakse sihikule Iraani laguneva sõjamasina töös hoidmiseks vajalik otsene kütus. See on taas süstemaatiline hävitamine. Iraanil pole sellele vastust, sest B2 pommitajad võtsid selle võimaluse ära. Ja alati varitseb silmapiiri taga võimalus, et saabuvad veelgi rohkem B2 pommitajaid, et sooritada täpseid lööke Iraanis alles jäänud kõige väärtuslikumatele sihtmärkidele. Kui Iraani sõda jõudis teise nädalasse, saabusid uudised, et Ühendkuningriik andis lõpuks USA'le loa kasutada oma baase, täpsemalt RAF Fairfordi ja India ookeanis peituvat Diego Garciat. Miks see oluline on? B1B pommitajad on RAF Fairfordis kohal ja tõenäoliselt saabuvad varsti ka B2 ja B52. Ja nüüd, kui Diego Garcia on kasutusel, on kõigil neil pommitajatel baas, mis asub Iraanile lähedal, kus nad saavad tankida ja relvi täiendada. Siiani on Iraani rünnanud B2 pommitajad, mis peavad tegema üle 30 tunniseid edasi-tagasi lende, et jõuda sihtkohta. Varsti väheneb see aeg oluliselt ja Iraani vastu tehakse palju kiiremas tempos rohkem B2 rünnakuid. Iraani halvasti toimiv õhutõrje ja õhuvägi ei suuda B2 pommitajate rünnakuid tõkestada. Iraani õhuvägi on niigi USA-st nõrgem ja praegu halvatud. Vähesed lennukid võivad sattuda USA raketirünnaku alla, mis muutis õhuvõitluse jäädavalt. See tabamus ei oleks pidanud võimalik olema. USA on teinud HIMARS-i raketiheitjatega midagi ootamatut ning Iraani merevägi on kogenud selle ajaloolist lööki. See on signaal, mis on saadetud Iraanile ja kogu ülejäänud maailmale, et USA sõjavägi suudab teha midagi, mida ükski teine sõjavägi pole kunagi varem teinud. Oleme näinud, kuidas USA hävitas Iraani laevu ballistiliste rakettidega raketiheitjast, mis peaks tabama vaid statsionaarseid sihtmärke. See võib igaveseks muuta USA merelahingud. The War Zone ehk TVVC-d tõi detailid välja, kui ta 10. märtsil teatas, et USA on kasutanud oma kõrge mobiilsusega suurtükiväe raketisüsteeme koos pika tegevusraadiusega ATACMS-i rakettidega Iraani vastu. See iseenesest ei ole uudisväärtusega. HIMARS on loomulik valik Iraani vastu võitlemiseks, eriti kuna režiimil on palju statsionaarseid sihtmärke maal, mida USA saab tabada. ATACMS sobib sihtmärkide tabamiseks, see on loogiline. Rääkisime teile, et toimub ajalooline läbimurre, mis puudutab uut raketti, milleks on HIMARS-ist Iraani pihta lastav Precision Strike Missile ehk PRISM. Uus rakett debüteeris Iraani vastu. Nüüd küsitakse, kas USA-l on ka laevatõrje variant. Miks? Selgitame seda kohe, kui räägime Ameerika ajaloolisest löögist. Enne peame tundma PRISM-i ja miks see rakett aitas USA-l võimatut saavutada.
Lockheed Martini poolt välja töötatud Prismi turustab ettevõte kui järgmist põlvkonda oma täppislöögiga maa-maa relvasüsteemide peres. See peaks andma sulle vihje, et tegemist on lühimaa ballistilise raketiga, mida ei ole mõeldud kasutamiseks mereväe sihtmärkide vastu. 2 raketti mahutavas konteineris ja HIMARS-i poolt välja lastav Prism omab tegevusulatust, mis varieerub 60 kuni 499 kilomeetrini ehk 37,2 kuni 310 miilini ning toimetab sihtmärgile mittetundliku lõhkeaine ehk IM energeetilise laengu. See on märkimisväärne lihtsal põhjusel. IM-laengud on spetsiaalselt loodud ohutuse tagamiseks, kuna need on tehtud nii, et ükski väline mõjutaja peale raketi enda ei saa põhjustada laengu plahvatamist. Vähemalt selline on kontseptsioon. Iraan sai väga kiiresti teada, et IM energeetiline laeng, mis teeb seda, mida ta peab tegema, on piisav laevade uputamiseks. Defense poistu kohaselt võimaldab Prism USA-l kiiresti tabada ajakriitilisi sihtmärke, kasutades olemasolevaid mobiilseid maapealseid raketiheitjaid nagu HIMARS. Me teame, et USA-l on Iraani ümbruses palju baase, nii et on peaaegu kindel, et HIMARS-süsteemid asuvad nendes baasides. USA pidi lihtsalt viima oma 816 kilogrammi ehk peaaegu 1800 naela kaaluvad raketid õigele kohale ja Iraan muutuks uue ballistilise raketi sihtmärgiks. Oleme näinud palju tõendeid selle kohta, et USA on tulistanud rakette oma HIMARS-i raketiheitjatelt ning kasutab neid heitjaid prismide tulistamiseks. USA keskväe juhatus jaras X'is videot, kus näidati mitut prismi väljatulistamist tundmatust asukohast. Operatsiooni Epic Fury käigus kasutati esmakordselt kaugmaa täppisrakette Prism, andes ainulaadse süvatabamisvõime, teatas CENTCOM, kuid lisainfot peale mõne väljatulistamise ei avaldatud. Egiptuse luurevaatleja Axi konto jagas videot Prismi raketi tulistamisest Bahreinis ning märkis, et USA on seda raketi vähemalt ühest kohast välja tulistanud. Bahrain asub juhuslikult Iraani mandriosa ründekauguses. Võib-olla veelgi olulisem on see, et kõik raketid, mis tulistatakse USA baasist selles riigis, peaksid ületama Pärsia lahe. Nagu nägime, ei pruukinud ületamist toimuda. USA tabas uue raketiga Iraani mandriosa asemel hoopis laeva. See võimatu saavutus toimus maailma esimese Prismi kasutamisega. TVZ selgitab juhtunut. Väljaanne pöördus USA õhujõudude staabiülema Dan Kane'i kommentaaride täpsustamiseks, kes mainis operatsioon Epicu esimesi 10 päeva. Fury on näinud, kuidas USA on hävitanud 50 Iraani laeva suurtükiväe, hävitajate, pommitajate ja merelt lastavate rakettidega. Just suurtükiväe mainimine peaks siin mõne inimese kõrvu teritama panema. Kui TVC küsis, mida see tähendab, sai väljaanne vastuseks sõnad ühelt nimetamata USA ametnikult, kes ütles, et suurtükiväe all peeti silmas HIMARS-i kasutamist Iraani mereväe laevade vastu. See pole võimalik. HIMARS pole selleks mõeldud. See pole see, milleks HIMARS-i ATACMS-id mõeldud on, selgitab TVC. Samuti tuleks märkida, et teadaolevalt ei ole olemas ühtegi ATACMS-i töökorras varianti, mis suudaks tabada liikuvaid sihtmärke, mis tähendab, et seda tuleks kasutada ainult seisvate laevade vastu, märgib väljaanne. USA võis küll ATACMS-iga seisvat laeva tabada, kuid selle väiksem laskekaugus võrreldes Prismiga teeb selle keerulisemaks. HIMARS pole liikuvate sihtmärkide vastu eriti tõhus, nagu Ukraina sõjast selgus. Dr. Marina Miron King's College'i sõjaekspert selgitas BBC-le Ukraina HIMARS-i kasutamist 2022. aastal. HIMARS on väga täpne, kui seda kasutatakse statsionaarsete sihtmärkide vastu, kui sul on täpsed koordinaadid, ütles Miron ja lisas, et see ei ole nii tõhus liikuvate sihtmärkide, näiteks vägede vastu, seega ei saa see pealetungi tagasi lüüa. Kane sõnul kasutati Iraani laevade vastu suurtükiväge ning ametniku kinnitusel oli see HIMARS. Tõendid hakkavad kogunema selle kohta, et USA suutis teha midagi, mida nad pole kunagi varem teinud. Ballistilise raketiga sõjalaeva tabamise. Järgmine küsimus, mille peame esitama, on lihtne. Kuidas? Prismi loos on üks pööre, mis võib vastuse anda, kuid esmalt kasutame Occami habemenuga ja eeldame, et lihtsaim seletus on õige. Ja kõige lihtsam seletus Ameerika ballistilise raketi tabamusele on see, et kasutati HIMARS-i, tõenäoliselt Prismi tavaversiooniga, et tabada sadamas seisvat laeva. USA on kindlasti varemgi sellist lähenemist kasutanud. 2. märtsil teatas TWC-d, et USA ründas Iraani mereväebaasi Hormuzi väinas, süütas selle ja hävitas vähemalt ühe fregati.
Mõni päev varem oli sama väljaanne teatanud veel ühest USA rünnakust dokis seisva Iraani Alvand-klassi fregati vastu, mida satelliidipiltidel nähti põlemas Konarakis, mis asub Iraani kaguosas ja paikneb Omaani lahe ääres. Ole kindel, mis laevu tabas. Need võisid saada pihta USA õhuväelt, mitte Keini mainitud suurtükiväelt. Probleem on laskekauguses. Kuna Bahrein on ainus asukoht, kust on kinnitatud HIMARS-i ja PRISM-i starbid, saame seda näiteks kasutada. TVC ütleb, et Bahreini ja Iraani vahemaa üle Pärsia lahe on umbes 120 miili. ATACMS ja PRISM katavad selle vahemaa, kuid ainult väike osa Iraanist jääb nende ulatusse. USA võimalused sadamas seisvate laevade ründamiseks on piiratud. Ainult Bandar Gangani ja Asaluja sadamad jäävad tegevusraadiusesse. Kui Iraan tõesti paigutas sõjalaevad sadamatesse, võis USA neid ballistiliste rakettidega rünnata, et need kõrvaldada. See on kõige lihtsam seletus sellele maailma esmakordsele saavutusele, mille USA just korda saatis. Aga mis siis, kui on veel üks võimalus? Mis siis, kui USA'l õnnestus tabada liikuvat Iraani sõjalaeva, kasutades HIMARS-i ja PRISM ballistilist raketti? Kuigi see kõlab hullumeelselt, on tõenäoline, et just nii juhtus ja kohe selgitame miks. Enne teemasse süvenemist vaatad The Military Show'd. Kui pole tellinud, vajuta nüüd nuppu, et ükski video ei jääks vahele. Nii liigume tõenäolisest näiliselt võimatuni. Kuidas suudaks USA tabada liikuvat laeva ühe oma ballistilise raketiga? See on saavutus, mida on ka parimatel aegadel väga raske ellu viia. Isegi standardse PRISM-iga oleks USA'l raske tabada liikuvat laeva. Vihje on öeldus. Ballistilised raketid on küll kiired, kuid peavad sihtmärgini jõudmiseks läbima 100 miile. Koheesed löögid pole võimalikud, mistõttu kiiresti liikuv laev on keeruline sihtmärk. Kui sihtmärk visata lõputusse ookeani või merre, tekib rohkem väljakutseid. Laeva ja selle tulevase asukoha määramine raketi saabumisajaks on keeruline ning tavalised ballistilised raketid pole selleks sobivad. Vähemalt mitte need raketid, mida tulistatakse HIMARS-i raketiheitetest. Ameerika Ühendriigid ei pruukinud kasutada tavalist raketti. Iraani sõjalaeva ründamiseks võidi kasutada PRISM-i spetsiaalset laevatõrje varianti, mida USA on ilmselt juba mõnda aega arendanud. Meie tõendid selle arenduse kohta on aastast 2024. Juunis teatas Naval News, et USA korraldas esimese laevatõrje ballistilise raketi uputamisharjutuse SYNC-X, kasutades PRISM-i. Sellel harjutusel kasutas USA oma autonoomset raketilaskeseadet ja 2 PRISM-raketti, et tabada mahakantud ja liikuvat laeva õppuse Valiant Shield ajal. See harjutus tähistas mõlema süsteemi esmakordset kasutamist väljaspool Ameerika Ühendriikide territooriumi, mis oli juba iseenesest märkimisväärne, kuid kõige olulisem saavutus oli see, et PRISM tabas sihtmärki. SYNC-Xi pole varem ballistilise raketiga tehtud. Nüüd oli see tehtud. Ja see tähendab, et PRISM pakub relva, mida USA saab kasutada sarnaste saavutuste kordamiseks peaaegu 2 aastat hiljem Iraani vetes. TDVC väidab, et USA on arendanud PRISM-i versiooni, millel on täiendav otsija nimega Increment 2. Jaanuaris 2024 oli kuulda sahinaid, et see on töös, 6 kuud enne edukat SYNC-Xi, mis kasutas PRISM-i. USA tervitas projekti lõppu, mis võimaldas aastal 2023 luua PRISM Increment 2 ning oli protsessis, kus uurimisprojektist sai selle tehnoloogia rakendamine. 2024. aasta suvel PRISM-i kasutamine laeva uputamiseks võis olla esimene edukas Increment 2 tehnoloogia rakendus. Teisisõnu, USA kasutab PRISM-i Iraanis, kuid mitte nii, nagu me oleksime arvanud. Selles võrrandis on siiski palju teadmata tegureid, nagu TVC selgitab. Võimalik, et armee kasutab Increment 2 PRISM-e vähemalt piiratud määral. Armee alustas 2023. aastal uue otsingusüsteemi lennuteste. Väljaande sõnul pole teada, kas Increment 1 rakette saab hõlpsasti muuta Increment 2 versioonideks ning on võimalik, et USA tulistas PRISM-i Increment 1 raketi seisvale laevale. Siiski on üks asi, mida me teame kindlalt. USA on vähemalt korra hävitanud Iraani laeva, kasutades HIMARS-i ning see rünnak viidi väga tõenäoliselt läbi ballistilise raketiga. Kas laev liikus või mitte, pole eriti oluline, sest see oli USA esimene selline rünnak ja näitab Iraanile, et Ameerikal on nende sõjalaevade hävitamiseks rohkem võimalusi, kui arvati võimalikuks. See viib meid selle rünnaku olulisuse põhjusteni. Lisaks sellele, et USA suutis teha midagi, mida nad pole kunagi varem teinud, millest räägime hiljem lähemalt, tähendab see rünnak seda, et USA on veel ühe sammu võrra lähemal Iraani mereväe neutraliseerimisele.
See oli üks peamisi eesmärk operatsiooni Eepiline raev alguspäevadel. Mitte niivõrd sellepärast, et Iraani merevägi kujutaks ohtu USA mereväe jõule Pärsia lahe piirkonnas, vaid pigem seetõttu, et Iraani enda mõjuvõim tuleneb tema kontrollist Hormuzi väina üle. See kitsas veetee asub Iraani lõunaosas ning umbes 20% maailma meritsi transporditavast naftast ja gaasist läbib seda igal aastal. Ainult nafta puhul tähendab see 20 miljonit barrelit päevas, teatab The Guardian, lisades, et Hormuzi väin on ka kõige olulisem kaubatee ülijahutatud tankeritele, mis veavad veeldatud maagaasi. Veelgi hullem on see, et seda konkreetset väina ei saa lihtsalt vältida, erinevalt teistest suurematest veeteedest nagu Malakka väin, mis tähendab, et see on kitsaskoht tohutule osale maailma naftast ja gaasist. Seetõttu on Iraanil mõjuvõim. Aga seda mõjuvõimu saab Iraan hoida ainult siis, kui tal on toimiv merevägi, mida USA praegu üritabki temalt ära võtta. Kane on väitnud, et USA on juba hävitanud umbes 50 Iraani mereväe alust, sealhulgas laeva, mida USA tõenäoliselt tabas oma ballistilise raketiga. New York Timesi sõnul muudab olukorra keerulisemaks Iraani režiimi 2 mereväge. Iraani Islamivabariigi merevägi sarnaneb teiste riikide merevägedega, kuna tal on tavalised sõjalaevad, märgib väljaanne. Teist mereväge juhib Islami revolutsiooniline kaardivägi, mis kasutab kiireid väikeseid paate Hormuzi väinas patrullimiseks ja võib neid kasutada kiireteks rünnakuteks väina kasutamise takistamiseks. Sellega USA praegu tegelebki. Iga löök Iraani laeva pihta, ükskõik kummale mereväele see kuulub, aitab oluliselt tagada nafta ja gaasi voogu läbi Hormuzi väina. Vaba läbipääs väina kaudu pole veel taastatud. Eksperdid nagu Quantum Strategiesi David Roach ootavad väina täielikku avamist märtsi lõpus. Iga eduka rünnakuga Iraani laeva pihta muutub tähtaeg realistlikumaks. USA on rünnanud Iraani laevu, mis paigaldavad väinas miine ning hävitanud 16 sellist alust. Kui alused olid edukad, saadetakse miinijahtijad välja. Siin on meil tegemist jõukatsumisega Hormuzi väina pärast. USA suutlikkus tabada laevu ballistiliste rakettidega lisab Iraanile uue probleemi mereväe sõjas, mida ta on selgelt kaotamas. Räägime, miks on laiemas plaanis nii tähtis, et USA kasutab laeva hävitamiseks ballistilist raketti. TWC andmetel on USA sõjavägi juba mõnda aega püüdnud järele jõuda laevavastaste ballistiliste rakettide võidujooksus. Hiina on sellesse valdkonda teinud tohutuid investeeringuid, mis on viinud selliste relvade nagu KD-21 väljatöötamiseni. See on õhust lastav ballistiline rakett, mis võiks teoreetiliselt tabada laevu. Siiski on siin võtmesõnaks teoreetiliselt. Hiina pole aastakümneid olnud seotud ühegi suure sõjaga ning selle moderniseeritud sõjavägi on peaaegu täielikult katsetamata. USA ballistilise laevatõrjeraketi rünnak kõrvaldas teooriad ja oletused. Ameerika on tõestanud, et neil on PRISM-i versioon, mis suudab tabada laevu. Olenemata sellest, kas laev on dokis või merel, on lihtne tõsiasi, et see juhtus reaalses lahingolukorras, viinud USA olukorrast, kus nad püüdsid teistele järele jõuda, maailma liidriks selles valdkonnas, lihtsalt seetõttu, et nad on ainus riik, kes on sellise rünnaku reaalselt teoks teinud. See on signaal mitte ainult Iraanile, vaid nagu TVC selgitab, ka kõigile teistele riikidele, kes võivad tulevikus USA-ga konflikti sattuda. PRISM-i peetakse sageli eriti oluliseks uueks võimekuseks võimalikus tulevases konfliktis Hiinaga Vaikse ookeani piirkonnas. Väljaande sõnul on PRISM tähtis oma pikema tegevusraadiuse tõttu võrreldes ATACMS-iga, mis on väärtuslik maismaa- ja meresihtmärkide ründamisel. Kõik see tähendab, et PRISM ei ole mitte ainult aktiivne, vaid on läbinud ka oma esimesed tõelised lahingukatsed ning on need kõik edukalt sooritanud. USA on ilmselt põlistanud uusi ballistilisi rakette Iraani mandriosa pihta. Kui TVZ-tel on õigus Khani väites, et USA hävitas Iraani mereväe suurtükiväega, on PRISM veelgi suurem tõestatud oht riikidele nagu Hiina ja Venemaa. USA suudab ballistiliste rakettidega laevu hävitada. See annab Ameerikale võimekuse, mis võib olla oluline mitte ainult Iraanis, vaid ka tulevastes konfliktides. Hiina peaks selle uue võimekuse pärast muretsema, arvestades suuri investeeringuid lennukikandjatesse. Fujiani klassi lennukikandja peaks olema edasiminek, kuid USA 1970. sõjalaev võib selle hävitada. USA suudab nüüd selle pihta tullistada ka ballistilisi rakette. Iraan kasutas just ainsat hooba, mis tal on. Hormuzi väina kontroll on olnud Iraani režiimi trumbikaart. Ja nad kasutasid seda kaarti laastaval moel. See, mida Iraan tegi, oli andestamatu.
Rünnati 3 suurt laeva, kuid Iraan tegi tohutu vea. USA kättemaks Iraani ülbuse eest Hormuzis oli kohene ja jõhker. Alustame Iraani rünnakutest ja jõuame kättemaksuni hiljem. 11. märtsil teatas The Guardian, et 3 kaubalaeva said tabamuse Hormuzi väinas ja selle ümbruses. Majuri Nouri, mis sõitis Tai lipu all, sai 2 tabamust tundmatutelt rakettidelt ning sai kõige rohkem pihta. See on viisakas viis öelda, et Iraan ründas kaubalaeva, mis süttis põlema kohe pärast lahkumist Araabia Ühendemiraatide sadamast. See umbes 11 meremiili Omaanist põhja pool toimunud rünnak lõpetas Iraani 4-päevase pausi kaubalaevade ründamises Hormuzi väinas. Majuri Nouri meeskond pidi rünnaku järel laevalt evakueeruma. Siiani tundub, et ohvreid ei olnud. The Guardiani andmetel evakueeris Omaani merevägi 20 meeskonnaliiget ja 3 jäid laevale minimaalmeeskonnana hilisema päästmiseni. See rünnak vallandas väikse rünnakute laine, kui rohkem tundmatuid rakette tabas laevu väinas ja selle ümbruses. Japaani konteinerlaev One Majesty sai tabamuse umbes 45 kilomeetrit ehk 28 miili loodes Ras al-Haimast Araabia Ühendemiraatides. See rünnak tekitas palju vähem kahju kui rünnak Majuri Nouri vastu, sest Jaapani laev sai vaid väiksemaid kahjustusi veeliini kohal. Sellegipoolest on see Iraani selge signaal, et ta kavatseb oma ähvardused ellu viia ja ründab iga kaubalaeva, mis üritab Hormuzi väinast läbi sõita. Puist lasti laev Star Gwyneth Marshalli saarte lipu all sai samuti tabamuse umbes 50 kilomeetrit Dubaist loodes. Laeva kere sai lastiruumi juures kahjustada ankrus olles, kuid vigastustest ei teatatud. See on Iraani sõjastrateegia. See on riigi ainus strateegia, sest Hormuzi väin annab Iraanile ainsa mõju sõjas USA ja Iisraeliga. Need 3 rünnakut lisanduvad vähemalt 11 varasemale Hormuzi väinas või selle lähedal alates sõja algusest, teatab Reuters. Iraan on selgelt öelnud, mis on nende rünnakute eesmärk. Olge valmis, et nafta hind tõuseb $200 barreli eest, sest see sõltub piirkonna julgeolekust, mille teie olete destabiliseerinud, ütles Ebrahim Zolfakhari, Iraani sõjaväe juhtkonna riismete pressiesindaja. Naftabarreli hind tõusis varem $120, kuid stabiliseerus $90 juures, lootuses, et Iraani sõda peagi lõpeb. Lõpp ei pruugi tulla nii kiiresti, kui soovitakse. Sellest, miks see nii on, räägime hiljem. Iraanil võib olla veel üks põhjus nende tsiviiltankerite ründamiseks, nagu Max Afterburner äsja väinas toimunud kommenteeris. See on ilmselgelt Iraani IRGC kättemaks, märgib Max Afterburner, viidates Islaamivabariigi revolutsioonilisele kaardiväele, mis tegutseb Iraani režiimi teise armeena. Kättemaks on tingitud pidevast USA sõjaväe survest. See võib nii olla. Iraan panustab üha enam millelegi, mida ta loodab kasutada USA ja Iisraeli ulatuslike pommikampaaniate lõpetamiseks Iraani mandri osas. Bloombergi sõnul on Iraani strateegia Hormuzi väinas suunatud 1-2 stsenaariumist, mis mõlemad soosivad Iraani režiimi jäänuseid. Nendest 2 on ideaalstsenaarium, võib-olla nii USA kui ka Iraani jaoks. See, et need rünnakud viivad rahuläbirääkimisteni, mille ajendiks on USA soov vältida survet, mis kaasneb sisuliselt veetee sulgemisega, mille kaudu liigub igal aastal umbes 20% maailma meritsi transporditavast naftast. Teine stsenaarium on see, et kaos jätkub, põhjustades hinnatõusu, mida Iraan väidab juhtuvat siis, kui kaubalaevad hakkavad väina täielikult vältima ning peavad sihtkohtadesse jõudmiseks kasutama palju pikemaid ja kulukamaid marsruute. Seda me mõtlemegi, kui nimetame Hormuzi väina Iraani ainsaks mõjutusvahendiks. Forbes läheb 9. märtsi artiklis, mis avaldati vaid paar päeva enne 3 rünnakut, veeldi kaugemale, nimetades Iraani strateegiat Hormuzi väinas riigi tõeliseks tuumavõimaluseks. Forbesi sõnul pole USA-l vaja muretseda veel arenduses oleva tuumaprogrammi pärast. Tõeline murekoht, mille Iraan praegu püüabki tekitada, on see, et Iraan kasutab strateegilist hooba Hormuzi väinas, muutes selle pikemaks ajaks läbitamatuks. Iraan võib isegi olla suuteline selle ellu viima. Hormuzi väin on kitsaimas kohas umbes 21 miili lai. See tundub lai, kuid tankerid ei kasuta kogu veeteed, märgib Forbes. Lisaks märgitakse, et laevaliiklus väinas ei ole vaba. Hormuzi väinas on 2 laevaliikluse koridori, üks sisse ja teine väljasuunaline. Kumbki 2 miili laiune, vahel 2 miili laiune puhvertsoon. See muudab niigi väikese 21-miilise kitsaskoha veelgi kitsamaks, jättes vaid 6 miili laiuse ala, mida Iraani kiirkaatrid saavad patrullida ja mida nende droonid saavad rünnata. 11. märtsi 3 rünnakuga tõestas Iraan, et suudab tõepoolest Hormuzi väinas suuri probleeme tekitada.
aga Ameerika Ühendriikidel on selle kohta nii mõndagi öelda. Iraani rünnakutele kaubalaevadele järgnes USA kiire ja jõuline vastus, mis andis Iraani sõjaväe juhtkonnale selge sõnumi. Iga kord, kui nad Hormuzi väinas lollusi teevad, saavad nad tugeva vastulöögi. USA president Donald Trump hoiatas, et see kättemaks on tulemas. 10. märtsil hoiatas ta Truth Socialis Iraani režiimi mitte muuta Hormuzi väina kaubalaevadele surmalõksuks. Trump keskendus Iraani strateegiale miinide paigaldamisel, öeldes: kui Iraan on paigaldanud Hormuzi väina miine, kuigi meil pole selle kohta teateid, tahame, et need viivitamatult eemaldataks. Kui miine kohe ei eemaldata, ootavad Iraani enneolematu tasemega sõjalised tagajärjed. Trump pakkus Iraani režiimile isegi präänikut, öeldes, et kui Iraan eemaldab miinid ja lõpetab laevade ründamise Hormuzi väinas, on see suur samm õiges suunas. Iraan ei kuulanud. See trots maksis riigile kallilt. Enne teema juurde minemist tuletan meelde, et vaatate saadet The Military Show. Kui sa pole veel tellinud, siis nüüd on ideaalne aeg seda nuppu vajutada. Iraan ründas hoolimata hoiatustest. See ei pruukinud kaubalaevu miinidega hävitada, kuid kasutas nende ründamiseks mürske, tõenäoliselt õhudroone nagu Shahidid. Ja nagu Donald Trumpi sõnadest võis aimata, määras USA karistuse, mis jättis Iraani sõjaväelise režiimi vankuma. Kuidas? USA hävitas 16 Iraani miiniveeskajat koos mitmete teiste sõjalaevadega laastavas rünnakute seerias. USA keskväejuhatus kinnitas uudise 11. märtsil, kusjuures esimesest 10 teatas Donald Trump ise vaid 13 minutit pärast oma 10. märtsi hoiatust Iraanile. Donald Trump ütles, et tal on rõõm teatada, et viimaste tundide jooksul oleme tabanud ja täielikult hävitanud 10 mitteaktiivset miinipaati või laeva ning veelgi rohkem on tulemas. Me ütlesime teile, et kättemaks oli kohene. Eeldame, et niipea, kui USA sai teate esimese kohta neist 3 rünnakust, millest oleme rääkinud, vajutati päästikule, millel sõrm juba ees ootas. Iraan tunneb valu, sest nende plaan miinidega Hormuzi väina kontrollida kukkus hetkega läbi. Trumpi mainitud mitteaktiivsed alused pidid varsti muutuma aktiivseks. Need on nüüd kadunud koos 6 pärast Trumpi teadet. Iraan eksis, arvates, et see oli halvim. USA reageeris tugevamalt kui lihtsalt miinipanija hävitamisega. Vastuseks Iraani tegevusele Hormuzi väinas on hävitatud terveid Iraani sõjalaevade klasse. Seda kinnitab Afterburner, kes annab ülevaate Iraani mereväele tekitatud hävingust. Ta jagab USA keskväe juhatuse kaadreid, mis näitavad, et 10. märtsil korraldas USA peaaegu igal tunnil ulatuslikke rünnakuid eri kohtades ja suundades Iraanis. Kättemaksurünnakutes hävitati ka viimased 4 Shahid Soleimani klassi korvetti Iraani laevastikus, mis tähendab selle sõjalaeva klassi täielikku kadumist. USA soovib olla rünnakutega ettearvamatu, dünaamiline ja otsustav, mis töötab, sest Iraanil pole vastuseid. Enamik sõjalaevu ei suuda end kaitsta USA ülekaaluka tulejõu vastu. Kuigi Iraan on USA rünnakutest kannatanud, on tal Hormuzi väinas siiski valikuvõimalusi, mida ta püüab kasutada. Jää meiega, sest me avaldame, millised need võimalused on, juba mõne minuti pärast. Aga enne seda tasub uurida USA rünnakute tohutut ulatust alates sõja algusest. Kui USA jõhkra kättemaksu järel Iraani Hormuzi väina rünnakute eest tolm vaibus, saabusid numbrid. USA teatel on pärast operatsiooni Eepiline raev algust veebruaris rünnatud üle 5500 sihtmärgis, sühas üle 60 Iraani sõjalaeva. Siin on vaja väikest täpsustust. Kui USA ütleb, et tabas üle 5500 sihtmärgi, ei tähenda see, et nad oleksid välja lasknud 5500 pommi ja raketti. Laskemoona kulub veelgi rohkem, eriti Iraani tugevdatud maa-aluste punkrite hävitamiseks, mida tuleb mitu korda tabada. Siin näeme tohutut hulka täppislööke, mida USA läbi viib, ja sadu neist löökidest lisati nimekirja pärast seda, kui Iraani režiim ei võtnud Donald Trumpi hoiatust Hormuzi väina kohta kuulda. Iraani jaoks oli juba miinilaevade kaotamine piisavalt halb. USA ründab Iraani pidevalt, näidates režiimile, et iga drooniga kahjustatud kaubalaeva eest hävitab USA olulised sõjalised sihtmärgid, laevad ja muu, mida nende raketid ja pommid Iraanis tabada suudavad. Kõik muu tähendab tõesti kõike, sest USA saab valida sihtmärgi, kuna Iraan ei suuda seda takistada. USA peab olema ettevaatlik, sest 5500 tabatud sihtmärki ja sellest palju suurem laskemoona kulu pole pikaajaliselt jätkusuutlik.
Preston Stewart rõhutab seda teemat oma analüüsis Iraani Hormuzi väina rünnakute ja USA suure vastulöögi kohta. Ta ütleb, et 5500 tabatud sihtmärki ehk umbes 500 päevas võib pikemas perspektiivis probleemiks saada. Stewarti sõnul ei saa 500 rünnakut päevas teha ainult kaugmaa lahingumoonaga. Ta lisab, meil oleks väga palju Tomahawk. Meil pole palju Attackhams'e ega kaugmaa rakette. Samuti pole piisavalt, et teha lähitulevikus iga päev 500 rünnakut. Tõenäoliselt liigub USA selle poole, et kasutada Iraani vastu õhurünnakutes juhitavaid pomme, mis võimaldab neil jätkata praegu Iraanis toimuvat hävitustööd nii kaua, kuni on vaja, et sundida Iraani loobuma oma mõjust Hormuzi väinas. Seda tempot on vaja hoida. Kuigi USA on pannud Iraani maksma selle eest, mida ta tegi 3 kaubalaevale Hormuzi väinas, oleks rumal arvata, et võitlus selle veetee pärast on nüüd lõppenud. See väin on väga tähtis, nagu varem mainisime, Iraani strateegia puhul tõsta nafta hind $200 barreli eest. Siin on tõsine oht, nagu märgib Straussi rahvusvahelise julgeoleku ja õiguse keskus, sest iga päev läbib seda väina umbes 17 miljonit barrelit naftat ehk 20–30% maailma tarbimisest. Pärsia lahe piirkond sõltub Hormuzi väinast, kuna torujuhtmeid on vähe. Kokkuvõttes liigub 88% Pärsia lahest väljuvast naftast läbi Hormuzi väina, nii et Iraan ei loobu oma võimalusest kontrollida läbipääsu väinast ilma tõsise võitluseta. Ameerika probleem on, et võitlus ei toimu Iraani suurte sõjalaevade ega miinipanekulaevadega, mille USA hävitas. Selle asemel toetub Iraan oma teisele variandile, millest just rääkisime, kiirrünnakupaatidele. Kuigi Iraani sõjalaevad võivad uppuda ja miinipanek ei õnnestu, on neil endiselt palju kiirrünnakupaate, millega saab sihtmärgile läheneda, droone või rakette lasta ja kiiresti lahkuda, enne kui keegi midagi ette võtta jõuab. Afterburner toob selle esile, märkides, et need kiirpaadid ei pea mõnel juhul isegi mehitatud olema. Iraanil on väiksed kiired alused, mida saab lõhkainetega laadida ja kaugjuhtida, sarnaselt meredroonidele, mida Ukraina on Mustal merel Venemaa sõjalaevade vastu nii laastavalt kasutanud. See on USA jaoks praegu suurim mure, kui nad liiguvad pärast miinipanijate kõrvaldamist oma Hormuzi väina strateegia uude faasi. Kiired paadid avaldavad mõju. USA rakendas Trumpi lubatud vastumeetmeid, kuid Hormuzi väina pole õnnestunud kaubalaevanduseks taas avada. Vähemalt mitte sellises laevaliikluse mahus, mis näitaks, et kaubalaevade omanikud usuvad, et saavad oma laevad ilma rünnakuohuta läbi viia. 12. märtsil rünnati 2 Marshalli saarte lipu all sõitvat laeva, Sefasi Vishnut ja Zafira Svirit, mis ületasid varasemad 3 juhtumit. Mõlemad sai tabamuse umbes kell 1:30 öösel kohaliku aja järgi Iraagi ranniku lähedal, taas tundmatute rakettide poolt ning mõlemad lahvatasid leekidesse. Võimud päästsid 38 meeskonnaliiget, kuid 1 hukkus, teatasid Iraagi uudistekanalid. Need kiirkaatrid on pidev oht Hormuzi väinas. Küsimus on, kuidas USA suudab neid edaspidi ohjeldada. Suurt rolli mängib juhitavate pommidega rünnakute tempo säilitamine Iraani mandriosale, mida USA Stewarti sõnul ka teeb. See on surve vastu survemäng ja USA suudab avaldada palju rohkem survet kui Iraan. USA peab tagama Hormuzi väina läbivate laevade turvalisuse. Afterburner soovitab hävituslennukid paigutada mujale, kuna neid Iraanis enam ei vajata, sest kampaania jätkub nüüd õhurünnakutega. Hormuzi väina kontrollimiseks peavad hävitajad õhus olema, kinnitab Afterburner USA keskväe juhatuse avaldatud piltide kohta. Ta ütleb, et F-22, F-18, F-35 ja F-16 peaks seal olema nii palju kui võimalik. Viitab videole, kus F-16 hävitab Shahedi droone Dubais, tuues selle näiteks. Tõenäoliselt on plaan pidevalt patrullida Hormuzi väina kohal, kaasates tankerlennukid ja hävitajad, et kõik õhu- või merekaudu ründajad hävitada enne sihtmärgini jõudmist. See on lahendus, kuid kallis, sest Ameerika hävitajad ja relvad maksavad rohkem kui Iraani droonid. Siiski võib USA selles ettevõtmises peagi toetust saada. Timesse andmetel saadab Prantsusmaa enneolematu sõjalaevastiku Hormuzi väina Punasesse merre ja Vahemerre. President Emmanuel Macroni sõnul hõlmab see jõud 2 helikopterikandjat, 8 fregatti ja Charles de Gaulle'i, mis on Prantsusmaa lipulaev lennukikandja. Need alused tegutsevad koos teiste liitlaslaevade, sealhulgas USA laevadega, et avada taas Hormuzi väin. Võib-olla ei pea USA seda üksi tegema. Kui Prantsusmaa aitab, paraneb Hormuzi väina laevade kaitse oluliselt.
sõjalaevad saavad sõita koos kaubalaevadega, kasutades elektroonilist sõjapidamist ja tugevat relvastust Iraani kiirpaatide ja rakettide hävitamiseks. See pole ideaalne lahendus, kuid võtab Iraanilt peamise võimaluse USA ja maailma vastu tegutseda. Kui Iraan tahab tõsta nafta hinda $200 barreli eest, on liitlaste tulek Hormuzi väina sellele vastus. Ja Prantsuse laevade lisandudes saab USA jätkuvalt keskenduda mandril õhurünnakutega Iraani režiimile surve avaldamisele. See surve võib põhjustada Iraani režiimi kokkuvarisemise ja ülemaailmseid tagajärgi. Väljaspool Iraani tunneb seda mõju võib-olla enim Vladimir Putin. Iraani režiimi kokkuvarisemine lõpetab Putini Lähis-Ida ambitsioonid. Vaadake meie videot, et teada saada miks. Ja kui teile see video meeldis, siis kindlasti tellige The Military Show, et saada rohkem analüüse kõigest, mis toimub operatsiooni eepiline raev ajal. Ja nagu alati, aitäh vaatamast!